One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Wëllkomm beim Podcast One Planet, 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech begleeden Iech duerch déi 20 Episode vun dësem Podcast. Dëst ass de Podcast, dee jiddwerengem vun eis soll hëllefen ze verstoen, wéi Lëtzebuerg ka wierklech nohalteg ginn a wéi ee Planéit fir eis alleguer kann duergoen. An natierlech, wat fir eng konkret Aktiounen mir alleguer kënnen an eisem Alldag dozou bäidroe fir dozou ze contribuéieren. Mir diskutéieren hei Zukunftsvisiounen. An haut diskutéieren ech iwwer Demokratie an Zesummeliewe mam Laura Zuccoli. Hallo, merci datt der hei sidd. Ech stellen Iech kuerz vir mat sou 3 Schlagwierder. Dir ergänzt wat feelt an Dir sot mer och wat een dozou nach muss méi wëssen. Dir sidd ausgebilten Assistante sociale. Richteg. Dir selwer, den Numm verréit et, hutt italienesch Originnen. Jo. Dir hutt och déi duebel Nationalitéit. Richteg, hunn déi duebel Nationalitéit. An am Ufank war net ganz kloer, ob Der iwwerhaapt géift zu Lëtzebuerg bleiwen als Kand oder net, ob Der géift zeréckgoen. Jo, mäi Papp ass fréi gestuerwen an du koum déi Fro natierlech op meng Mamm an ech war du an der Mëtt, meng Schwëster, mäi Brudder, do hätt mer eng Solutioun gehat, mee vue dass ech du mëtten an der Schoulsystem war an och net esou gutt an der Schoul war, hunn ech dunn, huet meng Mamm dunn decidéiert ze bleiwen. Mä dat heescht, et kann ee immens gutt novollzéien, wann ee guer net weess, wou een eigentlech higehéiert, wann een nach guer net weess, ginn ech vläicht zeréck, wat heescht zeréck, wat heescht heibleiwen, déi Froen, déi sech souzesoe jiddweree stellt, deen an esou enger Situatioun vu Migratioun ass. Jo, jo, a wou een am Fong déi Famill huet wäit ewech a wou een all grouss Vakanz dann dohinne sëtzt an am Fong e verherrlecht Bild e bëssi huet, wat net der Realitéit entsprécht. An déi lescht Informatioun, déi, mengen ech, am bekanntesten ass, Dir waart 12 Joer laang Presidentin vun der ASTI an Dir waart och bal 40 Joer engagéiert. Also ech hunn 83 ugefaangen an der ASTI. Ech hu mech scho virdru fir déi Thematik interesséiert, well ech selwer ganz vill Schwieregkeeten hat, fir meng Plaz ze fannen an och mat der Schoul. Dat huet mech ganz vill belaascht. Jo, an dunn hunn ech dunn effektiv 3, säit 83 war ech an der Asti déi éischte Salarié an dunn hunn ech elo mer dat alles opgebaut an jo effektiv 2009 gouf ech dunn Presidentin bis elo 22. Firwat schwätze mer an engem Podcast iwwer Nohaltegkeet, iwwer Zesummeliewen? Majo, ganz einfach, well mir hunn eng Gesellschaft hei zu Lëtzebuerg, déi mat enger ganz héijer Zouwuess vu Migranten all Joers, ech schwätze lo net vun de Flüchtlingen, ech schwätze lo vun de Migranten, dat sinn ronn 20.000 Leit, déi all Joers nei an d'Land wunne kommen, do hunn ech mol nach net d'Frontalier bäiberechent, a mir ginn nach ongeféier nach eng Kéier vill, vill fort. Dat heescht, mir hunn esou eng Solde migratoire vu 14.000 an eppes Leit. Dat si ganz, ganz vill Leit. Dat heescht, mir mussen also dat Zesummeliewe vu Leit vu ganz villen Nationalitéiten, well d'Diversitéit gëtt, hëlt zou, dat weisen all Etüden, et kommen ëmmer méi Leit vu méi wäit ewech, mat aus ganz anere Kulturkreesser. Also ass et wichteg, dass dat Zesummeliewen e Fundament muss sinn, fir dass mer eng Kultur vum, vun der Ekologie a vum Développement durable opbauen. Wat ass dann Är Zukunftsvisioun? Bah, ech wär, meng Zukunftsvisioun ass, dass mer d'Wahlrecht hätten nom Prinzip vun der Résidence, dass natierlech och d'Frontalieren Matsproocherecht kréien an dass mer ophalen, Lëtzebuerg nëmmen als Lëtzebuerg ze gesinn, mee an der Groussregioun, well mer hunn esou vill Austausch, an dass mer och ophalen ze soen, eis Identitéit ass Lëtzebuerg, eis Sprooch ass Lëtzebuerg. Nee, mir sinn e Land, wat immens elo ëmmer méi dovunner influenzéiert gëtt, vun all deene Leit, déi kommen, an dat ass am Fong e Räichtum, an dass een do d'Leit och matenee vernetzt, well et einfach wichteg ass, dass d'Leit dat all, déi Projeten all matdroen. Mir schwätze jo elo scho bei Wahlrecht iwwer Demokratie. Elo de Fall gesat, Lëtzebuerg wär an enger Situatioun, wéi Estland, Lettland et 1991 waren, dat heescht vun engem Dag op deen anere muss du praktesch d'Demokratie nei erfannen. Wat giff dann zu Lëtzebuerg elo gemat ginn, wann ee misst déi Demokratie, wann et keng giff ginn, a misst ee praktesch d'Demokratie nei definéieren? Wat wäre Saachen, iwwer déi mer net méi giffen diskutéieren? Bah, ech menge wa mer d'Wahlrecht, dat wär zum Beispill d'Fro vun der Chancëgläichheet an der Schoul eng Ganz wichteg Fro. Do gesinn ech awer a menger Aarbecht, an virun allem och bei Leit, déi manner bemëttelt sinn, souguer och bei Leit, déi bemëttelt sinn, deemno wou se an de Schoulsystem erakommen, wou et ganz schwiereg ass, den Zougang zum Aarbechtsmaart, deen ass nach laang net op fir jiddwereen. Do gëtt et Leit, deemno vu wou s de kënns, do ginn et rise Barrièren. An dann d'Diskriminatioun an de Rassismus. D'Leit fillen, se kommen aus anere Länner, se kommen an eng Gesellschaft, déi relativ fix ass, räich an ganz individualistesch, wou d'Leit Angscht hunn dauernd virun alles an si mussen dann sech hei zurechtfannen. Et gëtt awer keng richteg Wëllkommenskultur, et gëtt keng richteg Aart a Weis, wéi een déi Leit empfänkt. An do ass et einfach wichteg, dass dass een déi Saachen awer am Kapp huet, wann een eng Demokratie wëllt wëll. Fërderen, well wa mir dat net maachen, mat där Zesummesetzung, déi mir hunn, ass, an wann do de Populismus opkënnt, do hu mer awer schonn eng ganz staark, kréie mer ganz staark, jo, Reiwereien an och Tensiounen, déi kengem zegutt kommen a scho guer net der Ekologie. Dat heescht, déi Fro vu Wahlrecht, Wahlpflicht a sou weider giff sech guer net méi stellen? Also ech fannen, dass et eng Fro ass vun enger Bedeelegung vu Leit un enger Gesellschaft. Déi kann een net esou maachen, déi muss een och virbereeden, do muss een d'Leit och vernetzen, do mussen d'Leit gesinn, dass se zu där Gesellschaft gehéieren an net wéi et elo ass a ville Saachen ass een eben net zur Gesellschaft, gehéiert een net wéinst sengem Pass, wéinst senger Sprooch, doduerjer well een vläicht keen Zougang huet zum Aarbechtsmaart, well een aus engem Land kënnt. An dass dat klo, dass d'Leit do déi dat Zesummegehéieregkeetsgefill kréien, well wa se dat hunn, da wiele se och, da gi se och matwielen. Mee et muss een op deem zweeten Niveau, d'Wahlrecht muss opbleiwen, ouni Distinctioun, an anerersäits mussen d'Leit awer och vernetzt ginn, fir datt dat méiglech ass, datt se sech do anbréngen. De kritesche Geescht. D'Auslänner konnte jo bei de Gemengewale wiele lescht Joer a si hunn et net gemat. Si brauchen eng Walpflicht wéi eis alleguer déi selwecht Rechter. Majo, dat ass ganz ass esou, dass, wéi wëllt Dir de Leit soen, lo gi wielen, du gëss ni gefrot no näischt, du hues éischter Obstakelen, déi s de muss iwwergoen, well s de effekt, du kéints, fënns keng Wunneng, du mierks virun allem keng Lokativwunneng, Well et geet hei emol net den Accès op der Propriétéit, hei geet emol iwwerhaapt eng Wunneng ze fannen. Du hues Schwieregkeete mat denge Kanner an der Schoul, du du liefs an enger an engem Ëmfeld, wou s de awer ëmmer e bësse fäerts, ech si jo hei just wëllkomm, ech si jo hei net fest. Bon, et si vill Leit, déi versichen dann och Lëtzebuerger ginn, besonnesch Leit aus anere Länner. An dat heescht, et ass net eppes, wou ee kann just kuerz virun de Wale soen, schreift Iech emol an. Do muss e Prozess geschéien, e Prozess, deen net nëmmen d'Auslänner mat abezitt, mee och d'Lëtzebuerger. wou dann, wou e ganze Prozess muss op d'Bee gestallt ginn, wou et, do ass zum Beispill en Experienz gewiescht mat Multiplicateuren, déi d'Leit aus hire Communautéite mobiliséiert huet. Dat heescht, et muss een dat net gesinn als en Datum, wou s de dech da muss aschreiwen, mee et muss e ganze Prozess sinn, wou d'Leit mierken, Ma ech hunn eppes ze soen a menger Noperschaft, a menger Gemeng, ech ka mech eventuell abréngen am Benevolat. A wann dat och leeft als Prozess, dann ass natierlech och den Interessi un de Wahlen méi grouss, well et däerf een net vergiessen, do komme vill Leit éischtens aus Länner, wou et keng Wahle gëtt, oder aus Länner, wou d'Leit net méi grad wiele ginn, well se keng Vertraue méi an eiser Politik hunn. A fir Vertrauen an eis Politik muss mer d'Leit vernetzen, fir datt d'Leit mierken, ech hunn eppes matzesoen, ech hunn eppes ze soen. Elo gëtt et jo e Gesetz fir d'Zesummeliewen an dat geet jo och bëssen aus dem Constat ze soen, Demokratie fënnt eben net nëmmen all 4, 5 Joer statt, mee Demokratie muss permanent gepflegt ginn. Integratioun gëtt jo ëmmer méi ofgeschaaft als Begrëff, gëtt gesot, Integratioun ass eng Einbahnstraße, dat funktionéiert net, well Dir sot richteg, d'Lëtzebuerger sollen och um Biergerpakt deelhuelen, sollen elo och kënnen déi selwecht Formatioune maache wéi d'Auslänner a sou weider. A wéi wäit geet dat fir Iech an déi richteg Richtung? Also ech fannen, datt dat schonn an déi richteg Richtung geet. Et ass esou, datt een natierlech muss de Leit dee Biergerpakt, dat ass zum Beispill eppes, wat ee muss massiv promovéieren. Wat ass e Biergerpakt? Dat ass am Fong esou eng e Pakt, wou deen, un deen een adhéréiert. Do kënne Lëtzebuerger Frontalieren, Frontalieren, also och Leit, déi an denger Gemeng wunnen oder Résidenten aus der Gemeng matschaffen. An wat gëtt, ass dat, do huet een ausser Sproochecoursen huet een awer och ganz vill Méiglechkeeten, u Modülle matzemaachen. An dat ass natierlech esou eng Aart a Weis, wou s de dech kenneléiers, besonnesch wann s de dat um Niveau vun denger Gemeng méchs, wou s de dann och ökologesch Theme kéints mat eranhuelen, wou d'Leit da mierken, ah, ech sinn hei wëllkomm. An dat ass einfach wichteg, well Et däerf een net vergiessen, mir sinn op enger Insel a ganz ronderëm eis gëtt et ganz vill Friemenhaass. D'Leit soen, mir verléieren eis Kultur, d'Identitéit vum Europäer geet verluer. An dat bleift bei de Leit hänken. Déi Leit, déi liewe jo, déi kréien dat jo mat. An esou ass et also wichteg, datt een do esou e gläichberechtegten Zougang zu Zesummeliewen an net dir Auslänner A mir Lëtzebuerger, oder dir Frontalier, mir Lëtzebuerger, dat muss gläichberechtegt sinn. A fir datt dat gläichberechtegt sinn, muss dat och esou promovéiert ginn. An, an do fannen ech, datt déi, déi, deen zum Beispill ganz wichteg ass, deen, dee, dat Gesetz, mee et gëtt och nach en anert Gesetz iwwert den Accueil vun de Kanner, déi nei an d'Land kommen. All Kand, wat nei an d'Land kënnt, ob dat en Auslännerkand ass oder e Lëtzebuerger, huet d'Méiglechkeet während zwee Joer kënnen eng, en e Suivi kréien, fir ze kucken, wou ass déi bescht Méiglechkeet, fir sech z'integréieren an der Schoul. Wichteg fannen ech, wa mer jo gesinn, wat d'Resultater, wat Ongläichheeten an der Schoul ubelaangt, besonnesch bei benodeelegte Famillen, dat ass jo awer eng Méiglechkeet, d'Leit eranzehuelen, d'Leit dann och opmierksam maachen op aneren Themen, wéi de Biergerpakt, wéi Thematiken, wéi gëtt dann hei den Déchet, wéi gi mer domadder ëm, esou ganz kleng Saachen. An dat sinn esou déi kleng Saachen, wéi soll ech, esou Legostécker, déi dann hëllefen, fir weiderzekommen. D'Fro vum Nohaltegkeetsrot. D'Kolleege vum Nohaltegkeetsrot hu mer déi heite Fro opgeschriwwen, Wéi nohalteg kann e Land sinn, an deem d'Hallschent vun der Bevëlkerung net wiele kann? Ginn et nach aner Aspekter, déi an eiser Demokratie misse funktionéieren, fir eng zukunftsfäeg Gesellschaft ze gestalten? Bah, ech mengen, déi Fro ass berechtegt. Ech mengen, mir kënnen net eng eis als Demokratie nennen, wa mer bal d'Hallschent vun de Leit kee Wahlrecht hunn oder respektiv, ech denken awer och un d'Frontalieren, kee Matsproocherecht hunn. Do kann ee sech natierlech verschidden Zwëschenetappe virgesinn, mee et muss een déi Diskussioun net einfach elo soen, 2015 hunn d'Lëtzebuerger, nëmmen d'Lëtzebuerger, dogéint gestëmmt. Do waren jo awer nach déi all déi aner, déi sinn och net gefrot ginn. Dat ass jo dat, wat een ëmmer erëm e bësse sou affektéiert, wann een, d'lescht Joer hate mer e Superwahljoer, Fest vun der Demokratie ass deelweis geschriwwe ginn, an dat war et jo net, well et jo wierklech e Fest vum Luxembourgeois de souche war. Mä ech mengen domadder, andeem een am Fong geholl ëmmer erëm Leit ausschléisst, ob dat elo d'Wahle sinn, ob dat elo op engem, op engem Plang vum Zougang zu verschidde Rechter, domadder soen d'Leit, Majo, dat betrëfft mech jo net, ech hunn jo näischt domat ze dinn, well ech si jo net ee vun hinnen. Also maachen ech mäin, mäi klengen Déngen, ech versichen, datt ech mäi Liewen iwwert, iwwert d'Bühn bréngen, datt ech déi Suen, datt ech mäi Projet migratoire realiséieren an, mee fir de Rescht, bon, ech si jo net gefrot, ech gehéiere jo net dozou. An dat ass am Fong och schlecht, well doduerjer, dass een d'Leit eben doduerjer aus, well d'Wahlrecht ass jo net just fir d'Leit ze wielen, déi an d'Parlament kommen, et huet och en Recht, dass d'Leit hir Meenung kënne soen, dass d'Leit déi wielen, déi dat duerstellen, wat si mengen, an dass och verschidde Problemer uge. Firwat hu mir dann esou vill Problemer mat de Locatiounen? Hätte mir dat Wahlrecht gehat, géif ech net mengen, dass mer esou laang mat de Locatioune gewaart hunn, well d'Auslänner, déi brauche Locatiounen. An, an elo entdecke mer de Problem vun de Wunnen. Mee de Problem vum Wunne gouf et och scho virdrun. Just d'Lëtzebuerger hu elo Problemer. An dowéinst ass et wichteg, dass een dat mierkt, dass dat net just eppes ass, fir engem eppes ewechzehuelen. Hei geet et net, engem e Recht ewechzehuelen oder manner Rechter ze ginn, mee hei geet et d'Rechter deelen. Dat ass natierlech e Problem, soubal ee Pouvoirs Relatiounen huet, da wëllen deen ass deen deen deelt dee ganz Ass Integratioun och e Muechtspill an deem Sënn ze soen, si mussen sech integréieren, fir datt ech näischt u mär muss änneren? Genau, dat ass ganz richteg. Mee ännere mer eis net gär zu Lëtzebuerg? Mir änneren eis dach déi ganzen Zäit automatesch. Viru 15 Joer hat mer nach kee Smartphone. Ma genau, mir änneren eis an dass am Fong déi identitär Réck, wéi wa fréier alles besser war, wéi wann dat besser wär par rapport zu haut. Nee, mir änneren souwisou duerch eis Digitalisatioun an KI, da ännere mer eis nach méi, ob mer wëllen oder net. Also musse mer souwisou flexibel sinn. A fir flexibel ze sinn, muss een dat och, muss ee mat abezu ginn an net nëmme soen, jo du muss hei, du muss do. Dat heescht, do muss ee léieren, wéi soll ech soen, e Prozess matmaachen, dass de och mat aner Leit doriwwer kanns schwätzen, och fir dass d'Leit sech besser a méi wuel fillen an dëser neier Gesellschaft, déi ëmmer méi schnell ännert. Dat ass emol net nëmmen eng Fro vun Zesummeliewen, dat ass och eng Fro, sech besser ze fillen. Wéi vill Leit hu mer, déi elo krank sinn, déi sech net wuel fillen? De Covid huet jo richteg eng Césure bruecht. Wa mir d'Leit net vernetzen, an egal wat fir eng Nationalitéit an vu egal vu wou se kommen, da kréie mir déi Kultur net an da fille mer eis alleng mat der Digitalisatioun iwwergaangen, mat den Décisiounen, déi eis total, d'Ökologie mécht eis Angscht, och 't ass souwisou näischt ze retten. Also e bëssi sou, sou déi Defätismus, dee kënne mer nëmmen, fannen ech, also bekämpfen, andeem een effektiv d'Leit ënnerenee vernetzt, mee awer och Rechter de Leit ginn, déi hinnen net se weist, ah jo, du bass ausgeschloss. Well wann ee keng gläich Rechter huet, an och Froe vu Rassismus mussen och net einfach, boah, dat betrëfft eis jo net weider. Nee, dat ass eng Realitéit an ëmmer méi, well Deet mer leed, Lëtzebuerg ass net wéi Frankräich, do integréiers de an e Moule. Lëtzebuerg, do si mer guer net méi e Moule. Mir sinn net e Moule, also eng, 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 eng Zesummesetzung vu Gesellschaft, wou eng grouss Grupp dominant ass. Dat si mer scho laang net méi. Dat heescht, mir mussen eis domadder auserneesetzen, datt mir eben net méi esou, esou ee Moule hunn. Dat heescht, mir hunn am Fong geholl dës multikulti, interkulturell Gesellschaft, Déi muss ee léieren z'akzeptéieren, och d'Auslänner, net nëmmen d'Lëtzebuerger, ha, also ech wëll do net soen, et ass just d'Lëtzebuerger. An do muss een domadder kënnen ëmgoen, well do si Leit, déi kommen aus Länner, déi kennen dat och net. Dat hu mer ganz gutt bei de Refugiéë gesinn, dat gesäit een och ganz gutt bei Leit, déi verschidde Länner kommen, déi ganz Monokultur sinn, déi, déi si geck, déi, déi gi geckeg hei mat de Sproochen. Also, also muss de de Leit d'Méiglechkeet ginn, dat ze verdauen, dat matzedroen an och dann awer och hir Problemer matzedeelen, well hei geet net ëmmer just drëms, mir sinn all fei mateneen a mir treffen eis. Nee, d'Leit hu Problemer am Alldag an déi mussen awer erausgedréckt ginn. An dat geet et net fir ze soen, bah den Auslänner, ma en huet jo kee Wahlrecht, bof. Deem seng Problemer, déi kucken ech da manner. An et wär par contre, ech hunn dat gutt gesinn, ech war e Sonnden op de Garer Quartier, do ass esou en Apéritif, do gëtt just iwwer Sécuritéit geschwat. Ech gehéieren zu engem Awunner vun der Gare, ech si frou op der Gare ze wunnen a mech stéiert dat net. Top Flop. Wat wëllt Der einfach net méi mussen héieren? Ech wëll net méi héieren, dass Auslänner egal Insécuritéit. Also déi Gläichstellung vun Onsécherheet mat Migratioun. Onsécherheet mat Sécuritéit, ech fannen, dat geet net, scho guer net zu Lëtzebuerg, wou der jo praktesch 50, 50 Prozent sinn. Ech mengen, et muss een de Leit hir Ängschten natierlech seriö huelen, et muss een, mee dofir kann een net einfach, andeem ee seet, mir, mir barrikadéieren eis elo nach méi, mir setzen praktesch bei jiddwerengem e Flic virun also virun d'Hausdier oder mir mat de Kameraen. Ech mengen, domadder kréie mer dat net an de Grëff. Mir musse kucken, dass mer, dass d'Leit och eng Responsabilitéit kréien. D'Leit sollen och responsabel sinn. Eng ökologesch Fro ass eng Fro, wou d'Leit och musse responsabel ëmgoen. An d'Politik muss dat lauschteren an och de Courage hunn, heiansdo emol Mesuren ze huelen, déi vläicht sengem Elektorat de Moment net esou gefält. An dat ass awer eppes, dat gesi mer, wa mer, ech huelen d'Beispill Schoul, d'Etüden, Seit Maghrib, dat war Enn Sechzeger, do sinn ëmmer d'Kanner aus sozial benodeelegten Zäit, also Milieuen, manner gutt an der Schoul reusséiert. Mä dat ass elo nach ëmmer, just datt dat elo d'Portugise sinn an d'Kapverdianer, mee dat sinn nach ëmmer déi selwecht. An et geet net virun. An dat si zum Beispill en Element. Oder d'Locatiounswunnengen. Okay, mir schwätzen elo Accès à la propriétéit, jo, dat ass fir d'Mëttelschicht vun de Lëtzebuerger, och fir anerer, Mee do sinn awer ganz vill Leit, déi kommen an d'Land, Jonker. Do mussen och Saache gemat ginn, dass se spieren, mir si wëllkomm an net, oh Mamm, elo hunn ech esou vill Obstakelen ze iwwerbrécken, fir dass ech mech elo iergendwéi hei niddersetzen, fir dass se och bleiwen. Wat jo guer keng Roll an eiser Demokratie spillt, si jo déi iwwer 250.000 Frontalier, déi all Dag op Lëtzebuerg kommen. Déi si jo awer bal méi Zäit hei am Land wéi bei sech. An si kontribuéieren och enorm zu eisem Liewen natierlech derzou, ne, also souwuel ekonomesch wéi awer och eigentlech gesellschaftlech, well se si jo hei. An natierlech, wéi, wéi kréie mer dat iergendwéi opgebrach? Ech weess, dass an a Projete wéi Klimabiergerrot a sou weider, participativ Projeten, ass probéiert ginn, puer Frontaliere mat anzebezéien, mee dat war natierlech wierklech eng Drëps op den waarme Steen. Also ech menge mir mussen einfach eng Politik vun der Groussregioun, pardon, Mir musse fäerdeg bréngen, dass Lëtzebuerg sech net just national definéiert, mee dass Lëtzebuerg als Groussregioun definéiert. Dat heescht, dass mir eng Bebauungspläng an Groussregiounselementer abauen, dass mir d'Mobilitéit, dat maache mer jo och a Groussregioun, dass mer och de Bierger, well e jo hei schafft, och als Groussregioun, et si och elo Lëtzebuerger op där aner Säit vun der Grenz, dat heescht, dass een ophält, déi national Visioun ze behalen an dass een eng Promo, mir hu jo d'Chance, well mer nationale Land sinn, jo eng Rei Saache kënnen ëmzesetzen, mee an enger Perspektiv vun enger Groussregioun. Mir hunn elo Frontalieren, déi si scho säit puer Generatioune Frontalier. Iwwerens, déi liewe ganz oft ënnert sech, si ganz schlecht unerkannt an hirem eegene Land, well se eben eng aneren Niveau de vie, dréinen sech éischter nach zu Lëtzebuerg wéi an hirem eegene Land. Dat heescht, et ass scho wichteg, dass do, an och dass d'Kultur do och seng Roll spillt, déi gëtt heianstes vergiess, D'Kultur kann d'Leit zesummebréngen, net nëmmen grouss Kultur, ech mengen, ech schwätzen net nëmme vun de Kulturhaiser, mee ech schwätzen och vun der Kultur um Terrain, Unerkennung zum Beispill vun all deenen Associatiounen, kulturellen Associatiounen, wou déi d'Leit hierkommen, déi och promovéieren, well dat ass alles, dat mécht alles en Zement, fir datt mer zesummeliewen, an déi mussen dofir unerkannt ginn. Wat kann een dann dofir maachen, fir datt déi, déi, déi Associatiounen, déi et ginn, déi ginn et jo alleguer, ob kapverdianesch oder polnesch oder russesch, ukrainesch, wat och ëmmer, alleguer grënnen se jo kleng Veräiner, déi kréien awer meeschtens keng Ënnerstëtzung vun iergendengem Ministère. Wat kann ee maachen, fir datt do dat och, well de Problem ass och, datt déi awer ënnert sech bleiwen. Also wann een net zum Beispill iergendwéi e Lien huet zu där Kultur, wann een elo zum Beispill d'Ukrainer net esou kennt, da geet een net dohinner, well een och vläicht net invitéiert gëtt oder well een sech net invitéiert fillt als Lëtzebuerger. Wat kann een dann do maachen? Hu mer déi da scho gefrot iwwer d'Ekologiesfroen? Sidd Der schonn eng Kéier bei déi gaang an hutt se gefrot, hei, mir wäre wichteg, Är Meenung ass eis wichteg? Ass dat scho gemat ginn? Ass schonn, ass schonn eng Démarche gemat ginn, wou si net nëmme just fir d'Iessen an Drénken um Festival de l'immigration gefrot ginn, mee wou si emol gefrot ginn zu richteg gesellschaftleche Punkten, wou, wou si dann mierken, ah bon,. Et ass och wichteg, wat ech maachen. An déi Reconnaissance, déi Reconnaissance ass extrem wichteg. Wat d'Leit méi benodeelegt sinn, wat déi Reconnaissance ëmmer méi grouss gëtt. Also muss man och drun denken, mussen och un déi Leit denken. Déi si jo federéiert am CLAE. De CLAE huet där hir Kontakter jo all. Mee da muss een och kucken, datt een do eppes organiséiert, datt ee se och consultéiert, datt si dann och mierken, an natierlech muss ee se och unerkennen, well si mussen vill aus hirer eegener Täsch bezuele fir e Lokal, wa se iwwerhaapt een hunn, fir alles wat se organiséieren. Dat ass net de Fall a si mussen also, si ginn net ënnerstëtzt. An dowéinst ass et awer wichteg, dass een do och muss heiansdo, well nëmmen doduerjer, dass mer se unerkennen, da maache se sech op. Well si maache sech jo nëmmen op, wa se mierken, dass se, dass se eescht geholl ginn. Well wa mer se ëmmer nëmmen ausschléissen a just gutt fannen, fir emol eppes Exotesches kënnen z'iessen, Dat fannen ech politesch an als Citoyen net fein, awer wierklech net. Also mir Lëtzebuerger gi jo net gär op Bouneschlupp reduzéiert, ne? Ma genau, eben. Ech géif elo gär e ganz riskéierte Lien maachen, nämlech, Dir hutt virdru gesot, ech géif elo gär e ganz riskéierte Lien maachen, nämlech, Dir hutt virdru gesot, datt eigentlech de Referendum vun 2015 keng Iwwerraschung konnt sinn, well jo nëmmen e gewëssen Deel gewielt huet, fir ze soen, mir wëlle keen Auslännerwahlrecht, well wahrscheinlech aus Anxiogenitéit mir eppes verléieren. Mir hunn awer elo ganz grouss gesellschaftlech Froe virun eis, zum Beispill an der Ekologie, eben och Aarteschutz a sou weider. An d'Fro stellt sech jo, Kënne mir alles demokratesch léisen? Also kënne mir eigentlech och déi Fro vum, vum gemeinsamen Zesummeliewe, vum Wahlrecht, kréie mer dat an där haiteger Demokratie geléist? Also ech mengen, datt et wichteg ass, datt ee politesche Courage weist, datt een Décisiounen hëlt, och wa se dem Elektorat net gefalen. Mee et muss een eng Basis hunn, wéi soll ech soen, et muss ee kënnen un d'Leit erukommen. A wann een net un d'Leit erukënnt, wann een, wann een nëmme vun uewen erof, da wierkt dat bei ekologesche Froen, jo dat ass Bréissel, dat sinn déi, déi drécken eis. Wann een awer eng Basis huet. Ech schwätzen net vu Biergerrot, ech schwätze wierklech vu Plazen, wou d'Leit sech treffen, esou dee Biergerpakt, déi Plazen ebe wou se, wou se dann empfaang gi fir d'Kanner anzeschoulen, dass een do de Leit dat kann erklären, wat do, firwat déi Décisioun ass, dass, dass dat awer net gesi gétt wéi just eppes, wat vun uewen erof ass, mee wou awer och gläichzäiteg d'Leit mierken, mee dat ass och fir d'Zukunft Vun eis. Dowéinst fannen ech dat zum Beispill mat dat Gesetz mat de Kanner esou gutt, well ech nämlech weess, déi hu jo alleguer, déi wëlle jo, dass hir Kanner an enger liewensfäeg Zukunft liewen. Firwat benotze mer dat net? Firwat limitéiere mer dat elo just op, mir hu jo déi Leit, mir gesi jo déi Leit, da komm mir benotzen dat. Dat si kleng Saachen, ech weess, domadder maachen ech keng Revolutioun, mee ech fannen awer, et ass wichteg, dass een déi Saachen, déi scho bestinn, valoriséiert an deene Moyen dozou gëtt, well dat maacht Der net esou, an dass een déi Vernetzung zwëschent enger Décisioun, do een natierlech muss politesche Courage, hein, ech menge wann een, ech weess net, elo wa mer de Bensinnsmotor ofschaaft, dat ass, dat gefält verschidde Leit guer net. Anersäits muss een awer och dat kënnen erklären. Dat kann een natierlech duerch Sensibilisatiounscampagnen erklären, absolut, mee et muss een aner Weeër fannen. An do hunn ech eben, kommen ech nach eng Kéier drop zeréck, d'Associatiounen, déi lokal, de Biergerpakt, déi lokal Méiglechkeet, d'Leit ze treffen, déi zwou Saache musse mateneen. Mee et brauch ee politesche Courage, mengen ech. An et geet net ze soen, well d'Elektorat dat do net schlecht an ech an eng Visioun hunn vun enger Wahljoer, also Wahlperiod op déi aner, jo mee da ginn ech net méi gewielt. Do fannen ech awer, datt, wa mer esou eng Visioun, well dat ass net d'Visioun vun enger Zukunft vu muer, eng Visioun, an do fannen ech, datt d'Parteien och net hir Roll spillen. D'Parteie spille vill ze vill eng kuerzfristeg, an déi Visioune wéi dat Zesummeliewen, wéi déi Leit mat dat droen, dat, an da kann een och vill méi liicht politesch Décisiounen huelen, wann ee jo weess, datt d'Leit dat matdroen. Dir hutt elo e bëssen d'Kanner ugedeit. Et seet jo ëmmer esou schéin, d'Kanner sinn d'Zukunft an dat gëtt bei all Wahlcampagne och ëmmer erëm virgemat. Gläichzäiteg däerfe Kanner bis 16 Joer, 18 Joer net wielen, also d'Wahlrecht 16 Joer gëtt jo och net diskutéiert. An d'Kanner zu Lëtzebuerg hunn jo majoritairement Migratiounshannergrond. Wat fir ee Land, wat fir eng Demokratie kréien, léieren si eigentlech kennen? Bah, ech muss, ech bemängelen an eise Schoulen de Manktum un Formatioun un de Bierger, fir de Bierger. Also ech mengen, do muss ee awer usetzen, dass een an eise Schoulen, also ënner anerem, dat gehéiert jo och dozou, dass een de Kanner léiert, an enger Gesellschaft, déi diversifiéiert, ëmzegoen, well dat ass och net liicht fir si, deemno wien do an der Klass ass, fir domadder ëmzegoen, an och léiert, Participativ, dat heescht, datt ee sech abréngt an d'Gesetz, ob dat am Niveau vun engem Benevolat ass, ob dat um Niveau ass vun iergendengem Club, ob dat um Niveau ass vun iergend sengem, sengem Lokalen. An dat muss vill méi wichteg, vill méi gedroe ginn a promouvéiert ginn, och déi Interkultur, och mat enger Interkulturalitéit ëmzegoen, mat de Leit, déi esou aus verschidde Länner, ech verstinn där hir Sprooch net, ech verstinn net, firwat dee mech esou kuckt, dat muss, dat muss thematiséiert ginn. An do spillt d'Roll, d'Schoul natierlech eng wichteg Roll, well Déi Kanner sëtzen an der Schoul, mee da muss een awer och den Elteren d'Méiglechkeet ginn, och Well wann d'Elteren an net der kënne Schoul, participéieren, da sinn se esou genau, Virbilder vun de Kanner, kënnen net genau, participéieren an der Gesellschaft. An déi komme mat dem Bagage, deen se aus hirem Land kommen. Dat heescht, do muss een och den Elteren op dem Niveau vun der Schoul zum Beispill d'Méiglechkeet ginn, och sech do ze treffen, och doriwwer ze schwätzen, well et ass net einfach, déi Gestioun vun der, vun der, dat geet net. Mir mengen ëmmer, et geet alles vum selwen. Dat ass esou e bëssi den, den, dat wat mir hei zu Lëtzebuerg ëmmer ge, haten. Mee dat geet net méi vum selwen. Dat muss mir vill méi, well, also et deet mer leed, mee déi Gefor vum Populismus, déi steet virun der Dier. A wa mir de, wann déi Froe vum Rassismus a vun der Perte vun der Identitéit a vun hei a vun do, wat mécht dat? D'Leit fokaliséiere sech elo op déi Froen, anstatt op déi richteg gesellschaftlech Froen sech. Dat heescht, dat detournéiert am Fong allen, egal wat fir eng Nationalitéit, hir Vue, well si fäerten, se géifen eppes verléieren wéinst deenen Auslänner, déi do esou masseg kommen. An dat, an déi wichteg Froe ginn domadder guer net méi beschwat. An dat, an dowéinst muss mer dogéint ugoen. An dat geet net, andeem ee seet, Oh, dat geet schonn, iergendwéi gi se eens. Nee, do muss ee proaktiv, an d'Schoul ass en Element, wou mer proaktiv, de Biergerpakt ass en Element, wou mer kënne proaktiv sinn, Elterevereenegung, wou s de versichs mat den Elteren, an do hunn d'Enseignanten eng Responsabilitéit, Do hu mir all eng Responsabilitéit. Et ass jo net nëmmen d'Politik, déi eppes ka maachen. Mir hunn och eng Responsabilitéit als Bierger. An dat muss een, dat muss ee förderen. Mee dofir brauch een och Plazen, wou ee sech dann och kann treffen. Dofir muss een och kënnen iergendwéi, well et geet net duer, just ze soen, jo, jo, dat ass gutt, mee wann een néierens sech kann treffelen an néierens doriwwer kann austauschen, dat muss net iergendeng grouss Konferenz sinn, dat kann einfach eppes sinn, ech ginn lech e Beispill, do geet et, et ginn esou an Gemenge geet et esou Hoppla, dat sinn Applications de mä dat si jo déi Plazen, wou s de d'Leit erreechs, wou Gruppen sech kënne forméieren ënner Awunner. An d'Awunner maachen och scho vu sech aus, deele se Saachen, well do komme Leit aus grousse Stied, déi hu vill méi eng gewëss eng Conscience vum der Ëmwelt wéi mir. Ech gesinn dat ganz gutt bei eis am Quartier, da gëtt gedeelt, hei brauch, ech brauch dat, kanns mer dat net léien. Dat, an dat muss ee fërderen, dat muss een, an da stinn do Leit, déi schreiwen, ech wëll bénévol sinn, an da gëtt näischt domat gemat. Dat ass schrecklech an et läit alles prett do, muss een et just verbannen. An voilà. An eben och net nëmmen a Limitten denken, a Grenzen, ze soen, jo mee dat geet net, well déi schwätzen net alleguer déi selwecht Sprooch. Da fënnt een eng e Wee zesummen ze schwätzen. Absolut. Also, jo genau. Dass, dass dat Dass e bëssen d'Sprooch dat ass wat, en, jo. ass en eng Excuse, déi ech net akzeptéieren. D'Leit maachen enorm Efforte fir d'Sproochen ze léieren. Also wann ech bekucken, wat, wat ech do Leit kennen, wéi vill Sproochen déi léieren a kuerzer Zäit, hein, da soen ech mer einfach, dat ass, dat soll, dat ass jo immens. Dat soll een éischter ervirzéien, wéi ëmmer nëmmen dat Negatiivt. Ech kann net mat deem schwätzen, ech ka mäin mäi Croissant net op Lëtzebuergesch bestellen. Bon. Mir kommen zeréck op Är Zukunftsvisioun. Wat wär da elo den éischte Schrëtt, dee mer mussen no vir maachen, fir dat ze erreechen? Also ech menge ganz einfach, de Moment musse mer massiv de Biergerpakt ënnerstëtzen. Absolut. A mir musse kucken, dass an dee Biergerpakt ekologesch Froen drakommen, Gläichberechtegung, Recht, gläich Rechter Froen och. An dass mer do, dat ass elo eppes ganz Einfaches, dat kann een direkt maachen, do muss een natierlech sech och d'Modulen ausschaffen, dat, mee dat ass elo direkt, kann mer muer ufänken, kënnen och Froe vu Rassismus do opkommen, dat ass och iwwregens virgesinn, awer mat dono awer och, dass mer dat benotzen, fir dass dat an d'Politik eropkënnt, dat wat do geschwat gëtt a wat d'Leit do matdeelen, fir dass do dann och déi Mesurë geholl gi politesch, déi néideg sinn. Laura Zuccoli, ech soe villmools Merci. Merci och. Dëst war de Podcast One Planet, 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Ech hunn haut geschwat iwwer Demokratie an Zesummeliewe mam Laura Zuccoli. Ech resuméiere kuerz eist Gespréich. Jo, jo, dat ass dee schwéierste Moment fir mech. Dir sot ganz kloer, dass d'Wahlrecht eigentlech net dierft a Fro gestallt ginn. Jiddwereen, deen hei lieft an a schafft, misst kënnen d'Wahlrecht hunn. Och bei alle Froe vum Zesummeliewe muss ëmmer d'Groussregioun matgeduecht ginn. Mir musse vill méi a Groussregioun denken a manner an Nationalismus. Dann sot Der ganz kloer, dass et immens wichteg ass, Plazen ze schafen, wou Leit a Kontakt matenee kommen an net nëmmen ëmmer an där Anxiogénitéit ze bleiwen, dat ass e Wuert, wat Der vill benotzt hutt, also där Ängschtlechkeet, mee ze soen, Wat gewannen ech a wéi geet et eis alleguer besser? Well wa mer eis net drëm këmmeren, da wäert et eis alleguer méi schlecht goen. An dat ass e bëssen Äre Message, deen ech eraushéieren hunn. Jo, a virun allem, mir mussen dat do maachen, well de Populismus steet virun der Dier. A wa mir de Leit net d'Méiglechkeet ginn, sech ze treffen, an d'Leit nëmmen Angscht hunn, dann detournéiere mer d'Leit hir Energie op Saache wéi Identitéit an esou, a mir vergiessen déi wichtegst Erausfuerderung vun eiser Gesellschaft. Dat ass also net nëmme just eng Saach vun Zesummeliewen. Genau. Ech soe villmools Merci fir d'Gespréich. Ech soen Äech Merci fir d'Kucken a fir d'Lauschteren. Dir kënnt de Podcast abonéieren op alle Plattforme wéi ëmmer an Dir kënnt eis natierlech och Messagë schreiwen. A schwätzt iwwer eise Podcast. Schwätzt kontrovers, mee schwätzt wann ech giff an Ärer Famill, bei Äre Kolleegen, op der Aarbecht a recommandéiert eis. Deen nächste Podcast kënnt nächst Woch scho erëm eraus an bis dohinner heescht et vu menger Säit, One Planet, 20 Futures, d'Zukunft ass elo.